Honna no guribe, technique hado, bek Ponchosil ijebe thago, gorib, duk gorib no oba, ta oye o, te nadin pudin susikkito goro, tara student dole susikkito obatte chesta goro, ar jara gorib dhoni obole chesta goro. Pod age hintu, obar hintu pod khola. Ami degi de onek gorib gorib manuj sono sininittun ikke London, America jadon, gutton. Anya kotipoti oyon. Ei, te dega jai de ekdom nimno manor manuj, hissu nai. Se bekti top level-ot dhoni oi pare. Manujor hi pod khola. Te se sahos laibo, buddhi guri ham gora puribo. Hintu sabdan, mod bhang tas korben na. Jua dabbo tas no gorana. Se goribo lokkon. Gorib hoide hare, mod khai, se goribo lokkon. Jua dabbo hele, se goribo lokkon. Alsi guri berai, goribo lokkon. Ai buji biyai no gore, goribo lokkon. Rag gore, bano bap, ma bappo hojje gore, goribo lokkon. Muge muge hojje gore, goribo lokkon. Hono plan nei, buddhi nei, se goribo lokkon hoide seni. Odharmik goribo lokkon. Ei jette, ta oye lokkon, sroddha age, ta oye lokkon, dan gore, ta oye lokkon, mon udar, ta oye lokkon, sahos age, ta oye lokkon, tabe energy age, ta oye lokkon, moitri gore, sil palai, ta oye lokkon, tare Buddho Dhormo Songhore te biswas gore, ta oye lokkon, te sil palade te truti no gore, ta oye lokkon. Ei ma bap sroddha gore, gurujon bhokti gore, ta oye lokkon siyan olode. Jua dabbo no hele, mod bhang no hai, prani doya gore, ta oye lokkon. Sroddha gourob ragei sole, man morjada ninei gurutto dinei solede. Tare hoide ta oye lokkon. Porohal bichchasi, ta oye lokkon. Iholok bichchasi, ta oye lokkon. Dano dano phal bichchasi, ta oye lokkon. Ei jette, kripon gore na. Kripon hon no guribe. Jaga hinde kripon no guribe. Dan gotte kripon no guribe. Ma bap seba gotte kripon no guribe. Agantok seba gotte kripon no guribe. Bhikkhu songhore dan dide kripon no guribe. Ghor tulde kripon no guribe. Sikitsa gotte kripon no guribe. Sothik sikitsa gora puribo. Lega pora sigode kripon no guribe. Tar pore nijore jotton nede kripon no guribe. Tar pore hi hoide, ei somosto jodi kripon no gorode oi, tahole tumi gorib no oba. Tahole tumi jidibe de ai. Kintu kripon gorile obosta harap. Mane down oi jebogoi. Ei jette. Hot hot kripon guribe. Mod hade kripon guribe. Jua hade kripon guribe. Alsi hade kripon guribe. Embezzlement gotte, sompotti loss gotte kripon guribe. Tar pore opobey gotte kripon guribe. Tar pore harap manjore invest gotte kripon guribe. Tahole ei jotto jidibe hanya ole. Undi jani. Senya ham ekteyo dol nei. Tar phol osubho, osundor. Tar hi hoide, grohonjoggotao nei. Se netibachok shokti bujai. Ja tomare emon shokti hoti sara hissu guri patto noi. Suru hoti guribo, iholokeyo hoti guribo, porolokeyo hoti guribo. Te seni hamani Buddho mana guri de. Tara hoyede seni andhar kormo, dol nei kormo bilinei hoye. Te sette kalo kormo bili tara nam gora jai. Kalo kormo hi? Je haman dol, sen alo kormo. Jemon ecche ham, eyan ham gorotte iyan ekkan alo kormo. Iyan ono bisi bolte hissu nai. Bhikkhu songho amontron guri sajei bujei moncho toncho banei ekkan dol drisso dega jar. Iyan ekkan alo kormo bujai. Dan goror se ekkan alo kormo, dan ekkan alo. Je hono hono manuchchune dega jai, suno jai. Oh, umuge manuccho bare dharmik, umuge manuccho bare dani, umuge manuccho bare udar, gorib ole hub monan udar. Honde suno jai de ai. Asra asra suno jai de hi, oh, umuge dhormo no mane, mittha dristi, icche no gore, umuge hub kripon, kuli, tene o dan guri no pare. Tara nei nei suniye, sedokke suno jai. Sini kalo kormer sobab. Tar pore suno jai de hi, baredi ek sap, bidire ek sap, manuccho boro paji. Bidire bidire tar ottonto mane iya najugotai ham gore, najugota ham gore, baredi gom dega sikke honde suno jai. Arek dagi, o, baredi ekka iye ole iye manuccho ontoran gom siye, honde suno jai. Sen alo kormo bujai de ai. Te baredi tara tar mane bare bidire ek hudi ai. Tar goponota nei. Te onege do baredi gom degeleo bidire bidire bojong. Hono hono bole sari puro bole amrokom pudgol agon. Amrokom pudgol. Hono hono amro bole pakkere dok ranga, hintu haja. Hono hono am haja dok lage, hintu juno pakke. Ta rongan sekke el guri page. Tar hono hono iya am haja dok haja, hono hono am pagana dok thik pagana. Thik se obotte manuj agon. Ek dagi bare bidire ekkui bhalo, ek dagi bare bidire harap. Ek dagi dekte ekkana harap lage, hintu hub gom manuccho. Ek dagi hub gom lage se mone oi, hintu ottonto harap. Mile ho morot ho. Senne baredi gom degele hi obo? Ontoran gom noi. Achorono gom noi. Te siyani ei Buddho hoyede sari prokar amrupam pudgol. Hono hono bole pudgol piyot bekka gore. Hono hono bole idur gotto hure na, gotteo thake na. Hono hono udur gotto hure na, gotte thake. Hono hono idur, ta pore gotto hureo na, gotteo thake na. Hono hono idur gotto gore na, gotto pele obosthan gore. Sari prokar bole musikopam pudgol hoi. Undur upoma pudgol. Hono hono udur gatto huron no than. Hono hono udur gatto huron sot than. Hono hono udur gat no huron, gat pele so soman sot than. Ek dagi hi hoide, gado huron gadot than, gad noyo huron ek dagi noyo than gadot. Tadonde bare bare peja huron. Edikke bole agon, sobab somponno manujo sanye bole. Ek dagi hi hoide, punyo noyo togan, noyo goron. Ek dagi punyo guribar togan, hintu no goron. Ek dagi punyo no togan, ju hole goron. Ek dagi hi hoide, punyo togano ju holeyo goron, ar punyo puribatte sob somoi chestao goron. Orthat punyo togano gorono, siyan bujai. Ei sari prokar bole musikopam pudgol. Tumi hon pudgolor moddhe poro, pudgolotto manuj bekti, serokom bekti tande ai, serokom bekti. Te bektibo nijore hon talikat peleba. Bole mui punyo togang, punyo gorongor. Punyo no togang, ju hole ekka ekka gorong. Te punyo noyo togang, noyo gorong mui. Proyojon mone no gorong. Ek dagi hi hoide, punyo proyojon no goron, ju hole abar goron. Ek dagi ju holeyo no goron. Punyo hi hoide, ek dagi hoito, ek dagi sidikke bot dega jai de ai, hono hono jagat. Punyo guribatte mone hong hong guri togan. Hoito punyo pure gele aro beste jan. Punyo no goron siune. Ei sanye dega jai. Nana chorittoren manuj. Te sei onusare idu tara action ani dega jai de ai. Bala ei tar action ani hi? Hi bare gom bidire gom action? Na bare iya bojong bidiredi gom bana? Iya, hi hoide bare bare gom bidire bojong na sanye action gore? Aje jar sobab hoi te ham goron. Se sobab onusare Buddho bekka gojje manuchchune chorittro. Te muloto punyo har lage, turi jekko manuj iya dan gorer, se jage arekko. Nei de no age sombot tar, hintu nei. Tar hono dan dhormo hono hobor nei, sedokke dega jai. Ekbar ekkan jagat uggo dayok. Dega jai de hiyonge hiyonge hub kam gore, na jai, attend gore soba dai. Manje 10 lakh tenga dan gotton, 50,000 dan gotton ba etto guri songho dan ba je hono ekkan dan dhormo gottone goronde sidu dega jai. Tara hintu ubosthit dega jai, hon dan gotte dega no jai. Sekke manuj agon. Hintu poije age, palle golle paron. Tara no goron hintu. Siyan tara jorota. Tara upomanot no goron de je umuge punyo gorer, mui ekka gorong na. Sigune siyan no hon. Te judi hocche oi tui, hona hona ami ekkan nanye bihar dan guri, mondir dan guri ba anye ekka dan guri, hona na ebo, tui ebe nahi? Te sekke at bijibo. Te ebele 5,000, 10,000, 1,000 de hole at bijibo. Sedokke agon modde manuj. Te aji ede. Ekdagi hintu modi no hon tara. Tara modi hono boktobbo, prosongsa, iye no san. Tara hona ham goronde. Dhum dham dibelam ham. Jehetu ekko agede Bidinala, Satyendriya N man. Ekdine ta mokko tenga dan gorette hodo 15,000. Songe utte room-ot hodo hodo gore. A hi goror ho te je N man ye modu boi age bidire. A hi goror? Se mojje ekka ta mokko. Ego gom elo sunonge manjottun ai. Te bele iya, tenga gulek dongotte bandare, dok, 15,000. Oh, tok, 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 hor nadi. Se gulek galek tenga mui no donge je hor. Hode mui dim bo hor, hode samnedi, ekka hode iya, ole male dongor hor, ikke tenga nidi adot. Tok tok hor gulek galek. Mor ai gulek ar bej, ja pare. Ta hor, ja agon ta dim de hor mui. 15,000 tenga begot bore jatte. Ui te olode mon dangor, jemon je hono ham, singot gele judu bele tenga no deleyo, mui 1 lakh dim hobo te. 1 lakh hotar ekkan nitto number thik sibe. Prai suno jai, 1 lakh to hom suno jai. Te sini ekkan hi hamot hoda holung, hode bana mui 1 lakh tenga dim gore. Jaga hore na hi ham. Hode ekka somoi lagibo gore, samnedi dongor gore. Hi ekka hoda hone. Oi, siyan olode mon dangor. Daga do taji olap piye, mui hotte to abe dangor, mon dangor ne se dik diyongor. Ta mokko moddhe aro ekko bol oye ekka hosto par. Siyan me jani. Mo hotte siyan do haduj. Te ene oi hore ta hotte haji hotte ba hode mon dangor siyan thik age gore. Jiye je hi hotte na ekkan sada uttor diye gore. Hoi bode 1 lakh tenga dim, ejen dibo oi. Eja sani ai, te sedokke te oi monan dangotte tar siyonge. Ekdagi modi no hon, juro guri don de sigun bak bak. Holok diye 5 lakh, 2 lakh, 3 lakh, sani ekdagi agon. Aro honde bhante hare no hoj, hare no hoj hon. Sigun ekkan naman ugure no jan. Bana bidire bidire goron. Sani ekdagi agonde dega jai. Arek dagi nang ginile do hosto pan, arek dagi mije hoda hon. Ukko dayok, ekka bor sobabo jot, hodin se hodan hi dan. Me ekka sek, sek ekka dan hocche, sek de, oi bank-ottun de, se tenga tulde sek ai. Ekkan sek de goi. Hode umuk mui bhandare 2 lokko tenga dan gurilung. Sadu sadu gotton bangi. Te bank-ot jiyede hudu tenga hudu hi. Ebade bua sek. Jeredi pojje de dui rot sibe. Gom sagori gore, sagori no ariye. I paber phol. Mo hotte oi ai ekka ekka pare de. Sem bakka sobak te siyan holo. 2 lakh tenga dan gorer, diya nai one. Aojjanot. Te bua sek. Tade sedokke agon de. Iyedi hintu ekkere oba, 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 oba. Mokkole para oye de. Moda moda hotte hotte mane phone gore. Tenga magede aro. Ei guribong, sei guribong, o, iyot degai. Mui ta so hotta buji bajai. Hoda no hong ar, ikke phone no gore ar. Ma, hi pokkor manuj. Lamba jora al pela hissu nei. Mane sadala hoda hobo. Egal hone benne horolo. Anye, an dayo ande sobol tumi. Ma, hene paron. Enda gaddar gore ba. Sikke mije da hor, ekka don muguri tanot. Are ekka sugi guni. Noyo sugi. Ekkore gom sagori. Sagori ono are iye. E aro manjottun ber hebatte aro pulli ule saidi. Ate otto majje de bole tenga. Sa, ye sobab harap. Jom jom soler bolo tenga buje loi. Tar lak tenga hono bebar no elo. Hintu ei jot mije hoda, hoda modu huye goi, kore February. Ei tale sobol. Modi hon haje dinei. Te sanye manuj bipodot poron. Jara dhormore no togebak, egonotte bicche jeyobak, tara toledi no puribak. Siyan ekkan dhormor niyom age. Tara siyan jodi baji guribak, tara nije tugibak. Ekka jat jolle proman. Siyan aro bohut agon. Dhormo loi jara sini mini khilibak, togebar sebak, iye guribar sebak. Sigun ekkere salo son bijiban. Ba ekbar go hali gor jomo jugot. Ta ode ai, ekka rot banei dego ene. Idikke gari hi hot toye, tenga poja macche. Ekkere balen noi. Ene ene muri jiye. Sibe ene ene. Ma, ye harbar. Ei je jara sikke guri togebak dhormore, ma bap jotto no guribe, puji pet tele. Te pujigune ma babore jara no togebak, dole sonman sroddha guri palebak, tarao sonmanito obak. Jara obohela guribak suk nei. Hodora ekko jiyede moidu Udaipur-ottun pangor sibe, buro manuj ai. Ta pobo mugudo aro hingiri hingiri solor. Hoide bhante hene sulibo, ei agide ar dibucche guri. Te tor po hoibo. Bodo ukko bela oyene ekko gorot age, sigon nuai. Te sibe bole, hi hoide iya, bodol oye, ekkan gorot tan, ja bhattarani rana han. Hudu ma babor seba or. Ei, je jebe asoron, hotte dabobo je asoron, manje do babore doran de so je sei no paron. Babore ekka iya songkoj goron nai. Te ta babore bole dibar no hoibar mari bette utte. Uma hodo hodo te no hongor mo bogole hor. Hode more dibolla matto, matto utte hor. Aje hidikke porba. Hi ta bo doj, ta ma doj, nahi tar doj. Tara hi no sigeyan nahi, sisu sudobela theke. Jodi no sigele ta ma bo doj, jodi siga jodi no sunonde oi, tahole kuputro sigun hoide. Ya mane, ya, mane putro, tin prokar putro agon. Mane odhijat putro, onujat putro, obojat putro. Obojat Bangalai, ama hoide ojat putro oi. Sigun ojat hoide ai, ma babore sroddha no goron, sogodi no bajan, badda mugot dibek, marang marang guribek. Ba, iyan iyan poja sigun. Mone no hotte sini hudu manob jibon. Te songsarot tar hono lab age? Nije pobore dore morer ghor, ar te hudu gome suge thebo. Jiyot ekkan borsa ebar hoda, pobo age, jibo age, nadinno age. Tara seba hebar hoda. Jemon bele, iya, jemon bele puo, hi? Jemon bele ji, tattun bare bele nadin di. Sidikke ole no oi ar. Ei je te ma babor sroddha no thele siyen bollo muluk, siyen mane kuputro kuji ai siyen hoide. Ma babor loi judi birod sole, ei gurinei. Ei sanye, ole ma babor suk nei, ar se pobor suk obo. Te nije hotte aro hoyonge hor. Hoide ole tui jemon enya enya goror, hoide sugi no obe. O baba, jot ma bape ashirbad dibo sugi. Ar hormo ane te gorette siyan, obhisap magette. Sanye monot hosto habiye do. Po po ene judi sanye hosto habai, te ene gom hoda hobo ni. Sadharon manuj. Puro gelle ba hodan hotte ai. Hoyede bole sekke puji maje suge on nahi. Honodin suge te suge no paribi. Duge duge soler ta pobo. Tare duge solodon. Pap te hode sini pap. Aro ekkan jagat bujoj. Tare ne dharmik siyonge ai. Dan dhormo gore. Lakh lakh tenga dano gore sibe. Puro manuj. Ne ta pobo hoda loide. Hode bhante. Holona hoide, more hoide hotte ani ani hor. Hi hotte hor? Hoide baido ai hor. Mui hong ade kiya? Habi dunge, habi dung, habi dung. O baba. Bappore habi do ai se suon no guro. Idu ai ba. Ai kiya? Habi dunge, habi dung. Te ma bappor suk obo ni? Ar ekko buro mile jiyede, hoide duk pangor, hor bhante hor, mo dai duk por. Hoide hudo obo, hoide huro puji, ami no puji hor. Hoide se hudo obo ani ane hor. Hoide huro puji, hoide bejal oye hor. Hoide hajor se huro pujile mui no pujong hor. Hoide ami bot bot huro huro no pujir, te ine hoide huro pujei. O ta awa jawa ette bua no hor, se huro puje, puje no puje, ette ta hotte bua sade, huro pujon ni, suor pujon ni, ekke iye pujora guribo. Iye, boji ande. Hotte tara tara hoide iye oye no hor, tara hotte hoide icche gore. Hoide hudu hoide bosona gore. Oh, aje hudu obo hojale. Nogol dora bojje hoto hudu obo. Nogol dora bojje se no obo ar. E, huro ade, huro pujot jeye, tar sudi bore hosto der. Tar hoto suk obo siye. Na ole bobo ene ba Lokki eje bela icche bela suge rageye. So se seba gorer bele. Dol bele sinde chetona age, ham gore bele dharmik. Te na sen ekka oi ashirbad odo. Ede huro ta jibo hosto ar, ta suri je hosto, ta dara hosto bele punyo ne pabor siyen. Sene study gora puribo, mottara hono suri ma babe hono hosto padon nahi. Ei, siyen ole jat boja. Ei je obojat putro gune ma babo hoda no manibak, hosto dibak. Onujat putro gun ma babo dokke soritro obak. Iya, onujat pogune. Jara onujat poji ai, quality ben no ole yo ma babo dok sulibak. Tar pore odhijat putro un olakke ma babottun quality e bej. Tomar dharmik, ba lega pora, ba bibhinno dige unnoto oi. Ma babottun tara unnoto. Ei sigun gom, gom bej ai. Mane odhijat putro un ja, ma babo bane no palle hosto. Bana pore siyeni. Ei je hi hoide osuk bisuk, jemon dhoro osuk bisuk hoda ho. Osuk bisuk do manosik besir bhag. Monan susto rageba osuk bisuk jebogoi. Mui prottek din mane suge agong. Ba mui gom obatte jangor, mor hono bedi nei. Jodo bedi side guri bediyan todo te iye guribo, bejal guribo. Edikke bejal, jen dorai sen bele lorai hoide. Hecchu nei, mor hono bedi nei. Mane prottek din, prottek dike mui gom obatte jangor, hono somossa nai. Siyan babibi. Tar pore pani onore susto ta medicine baneba, paniyan. Pani hingiri daru heba, jemon nahi duri onege pani sondi, bohut jagat ai. Ukko Parbotto bhante hotte. Pani hole bujo, rog pide gom oi, pide sere teka tuccho orotte ai. Te hintu ui modu degede tal tal manje pani sodon de. Te pani hele bele olo gom oi. Hintu ajol medicine hoide panigan. Te siyen no bujibo. Sari mohabhut, madi, pani, agun, boiyer. Ei seran bekkan ole osuk oi de. Jon balance thebo osuk no oi. Besi jo water fluctuation. Kom besi jon paniyan obo, sekke mane bedi oroston de. Agunan bekkan ole obo. Madiyan bekkan ole obo. Jemon met bajje, bele hi hoide hypertension, uccho rokto prochap, ba iye, hi hoide pressure. Sini hoide madiyan bajje de. Te hi hoide jekke tor loose obo sekke hoide paniyan bajje. Te sedokke guri ole osuk oi, hintu balance thele osuk no obo. Jemon bat boiyer nai. Jodi sire sire jodi boiyer don bele siyan sulo oi. Tare hoide bat bedona. Bat bedona boiyer. Te itte mane gout tout oine je hosto pa jai, siyan boiyeran bekkan oide. Te sedokke agunan bekkan ole jor oi, kiding gore, te hi hoide thanda gorom lage, se agunan bekkan oide, te osuk oide. Te panigane je hi ham gore, osuk dokke ham gore, tui hono ekkan daru hei jai, pani sara no sulibo daru, pani hai puribo, nole action no guribo de, main darut gora oide pani. Homeopathic-ale he hebe tui? Ayurvedic. Pani bele ordek misrito gori de hoibe. Sebonor somoy pani lagbe. Bele hi hoide iya, jemon bele tar bodolot lega age. Bele kusum kusum gorom pani. Le haburibo. Bele tatka gorom pani, bele thanda pani le haburibo. Lukewarm water. Tar pore pani sara hono osud oi sebon nai. Pani olode main daru. Tumi nije daru bani paro. Tomar ekka technique follow gora puribo. Te bekkani ham guribo te. Panigan. Ei se ekkere technique age. Jehetu osuk ole maje age hele o boddo doctor laibo, bakke iye goron. Te sekke oi osukkani bej guri suluk pai de ai. Oi, to me dorar. Tui jon hiyal no guribe, te dibo daba. Siyen hidikke hobor pabo ma. Toma ghorot ekko gorba ecche. Dhori aya, gorba o paji, hobor potte, ma do iye paji manuj. Noyo mador, daba dun doyo no dor, ba dono jajor. Sanat guri iyan no madele. Ai girocche no made no eccho. Te dibo daba. Tare hiyal no golle ai. Jokhon bhat dibe, ton dibe, uh, no jebo ar. Sa haiba jokhon ekka aro, iye de mot haiba hoi, mot hiye ole, uh, ida hub gom hot ai, iye, uh, no jemar hobo. Ekhon habani habor. Edi sanye. Rokkano hoda bej babibi, tale jogajog gorotte se, te no jebo ar. To se rog bedi sisu nai. Sabe hamarile bis nai. Jor gore bolle o sere jai. Te hi hoide mottun bole rog bedi nei. Te ke hoide prottek din, prottek dige mui bhaloi ongor. Ken tinbar hoba. Tar pore 21 bar hoba de, hi? Mane siyan hoba de, iya, 20 bar, 20 bar benne belle hoi paribe. Mane every day and in every way I am getting better and better. Prottek din, prottek dige mui bhaloi ongor, to mor hi aro osuk. Iyan holo 20 bar benne potte. Ar benne potte hoba de, settar bidire hobor hintu. Settar surute setta, pone setta hoite suwa pasta porjonto hoi paribe. Ubottun jaibo, "I am very lucky, I am very lucky, I am very lucky," 21 bar hobo. Tin tin, iya, pach pach guri hobode tin bar, soi hobode last-e ekbar. Ei 21 bar. Enne guri, mane nijor lucky mone guriba, unlucky, pora hobal re, hub dugi re mui, sini no hoba. Siyen ole dugi dugi jibon jebo. Jokke de bade tomar, tumi lucky jemon mone guribe, ar mor hi ar duk, mor hi ar somossa. Mui do lucky manuj. Mor bohut pot open age. Manuj hitte lucky? Hubo unlucky manujor moddhe. Jibe han, jibe adur, jibe boba, jibe hal, de hi hoide, pongu manuj, sibe do unlucky. Te unlucky, te gom ham guribatte sombhabona nei. Ar bagigun manuj dhoni obar shokti age, sadhu obar shokti age, sorgot jebar shokti, nirban jebar hetu labher shokti age, tar pore ma bap sebar shokti age, bhikkhu songho pranam guribar shokti age, Buddhore bisi guribar shokti age, sot dabar shokti age, tar pore songho sebar shokti age, dan guribar shokti age, kom besi joto kiju ok dan te guri pare. Te ma bap seba guri pare, agandok seba guri pare, tar pore bhabona guri pare, ei unlucky odo. Where is unlucky? Hudu ar unlucky tar? Eh? Everybody is lucky. Te mane if you think you are lucky, jodi tumi sinta gorode mui lucky, then you are lucky, just you are lucky. Te gas sode tumi mane ekjon bhaggoban. Unlucky hole siyen negative force oi. Positive force, mane everybody need positive force. Bekkuno dorkar positive force. No dorana, hono hamot no parim, durbol prokash no guribi. Ei sanye guri jon babibe, thik oi obo. Sob kichu guri pare. Ei je mental force an ani je no paribo, te songgothito obo. Dorebo. Bihot kichu dorebo te, ar biswas no guribo te, biswas nai. Biswas age ham obo. Hintu biswas age tor technically ham guri dibe. Hintu sei poddotite tor ei technique ani hada puribo. Bana bana sele no obo, tor technique ani milinei tor sahos lagibo, ham gora puribo. Sanye te gulle obossoi tor siyan successful obo. Ei olode hoda. To hoyta bajilo? 11 bajte bole, se dok dok lagongor. Ei hodani hone, mo hodan thomalo. Te ikkine, ja hok, hono hissu no doreba, honno no guribe, technique hado, bek ponchosolli jebe thago, duk gorib no oba, ta oye o, nadin pudin susikkito goro, tara student dole susikkito obatte chesta goro, ar jara gorib dhoni obole chesta goro. Pod age hintu, obar hintu pod khola. Ami degi de onek gorib gorib manuj sono sininittun ikke London, America jadon, gutton. Anya kotipoti oyon. Ei, dega jai de etto nimno maner manuj, hissu nai, se bekti top level-ot dhoni oi pare. Manujor hi pod khola. Te se sahos lagibo, buddhi guri ham gora puribo. Hintu sabdan, mod bhang tas korben na. Jua dabbo tas no gorana. Se goribo lokkon. Gorib hoide hare? Mot khai, se goribo lokkon. Jua dabbo hele, se goribo lokkon. Alsi guri berai, goribo lokkon. Ai buji biyai no gore, goribo lokkon. Rag gore, bano bap, ma bappo hojje gore, goribo lokkon. Muge muge hojje gore, goribo lokkon. Hono plan nei, buddhi nei, se goribo lokkon hoide seni. Odharmik goribo lokkon. Ei jette tha oye lokkon, sroddha age, tha oye lokkon, dan gore, tha oye lokkon, mon udar, tha oye lokkon, sahos age, tha oye lokkon, tabe energy age, tha oye lokkon, moitri gore, sil palai, tha oye lokkon. Tare Buddho Dhormo Songhore te biswas gore, tha oye lokkon. Te sil palade te truti no gore, tha oye lokkon. Ei ma bap sroddha gore, gurujon bhokti gore, tha oye lokkon siyan olode. Jua dabbo no hele, mod bhang no hai, prani doya gore, tha oye lokkon. Sroddha gourob rage sole, man morjada ninei gurutto dinei solede. Tare hoide tha oye lokkon. Porohal bichchasi, tha oye lokkon. Iholok bichchasi, tha oye lokkon. Dan o dano phal bichchasi, tha oye lokkon. Ei jette kripon gore na. Kripon hon no guribi. Jaga hinde kripon no guribi. Dan gotte kripon no guribi. Ma bap seba gotte kripon no guribi. Ayondok seba gotte kripon no guribi. Bhikkhu songhore dan dide kripon no guribi. Ghor tulde kripon no guribi. Sikitsa gotte kripon no guribi. Sothik sikitsa gora puribo. Lega pora sigode kripon no guribi. Tar pore nijore jotton nede kripon no guribi. Tar pore hi hoide, ei somosto jodi kripon no gorode oi, tahole tumi gorib no oba, tahole tumi jidibe de ai. Kintu kripon gorile obosta harap, mane down oi jebogoi. Ei jette. Hot hot kripon guribe. Mot hade kripon guribe. Jua hala hade kripon guribe. Alsi hade kripon guribe. Embezzlement gotte, sompotti loss gotte kripon guribe. Tar pore opobey gotte kripon guribe. Tar pore harap manjore invest gotte kripon guribe. Tahole ei jotto jidibe hanya ole. Conditioning. Senya ham. Ekteyo dol nei. Tar phol osubho, osundor. Tar hi hoide, grohonjoggotao nei. Se netibachok shokti bujai. Ja tomare emon shokti hoti sara hissu guri patto noi. Suru hoti guribo, iholoke hoti guribo, poroloke hoti guribo. Te seni hamani Buddho mana guri de. Tara hoyede seni andhar kormo, dol nei kormo bilinei hoye. Te se kalo kormo bili tara nam gora jai. Kalo kormo hi? Je haman dol, sen alo kormo. Jemon ecche ham, eyan ham gorotte iyan ekkan alo kormo. Iyan ono bisi bolte hissu nai. Bhikkhu songho amontron guri sajei bujei moncho toncho banei ekkan dol drisso dega jar. Iyan ekkan alo kormo bujai. Dan goror sen ekkan alo kormo, dan ekkan alo. Je hono na manuchchune dega jai, suno jai. Oh, umuge manuchcho bare dharmik, umuge manuchcho bare dani, umuge manuchcho bare udar, goribole hub monan udar. Honde suno jai de ai. Asra asra suno jai de hi, oh, umuge dhormo no mane, mittha dristi, icche no gore, umuge hub kripon kuli, tene o dan guri no pare. Mane nei nei sune, sedokke suno jai. Sini kalo kormer sobab. Tar pore suno jai de hi, baredi ek sap, bidire ek sap, manuccho boro paji. Bidire bidire tar ottonto mane iya najugotai ta ham gore, najugota ham gore, baredi gom dega sikke honde suno jai. Arek dagi, oh, baredi ekka iye ole iye manuccho ontoran gom siye, honde suno jai. Sen alo kormo bujai de ai. Te baredi tara tar mane bare bidire ek hudi ai. Tar goponota nei. Te onege do baredi gom degeleo bidire bidire bojong. Hono hono bele sari puro bele amrokom puttol agon. Amropom pudgol. Hono hono amro bole pakkere dok ranga, hintu haja. Hono hono am haja dok lage, hintu juno pakke, ta rongan sekke el guri page. Tar hono hono iya am haja dok haja, hono hono am pagana dok thik pagana. Thik se obotte manuj agon. Ek dagi bare bidire ekkui bhalo, ek dagi bare bidire harap. Ek dagi dekte ekkana harap lage, hintu hub gom manuccho. Ek dagi hub gom lage se mone oi, hintu ottonto harap. Mile ho morot ho. Senne baredi gom degele hi obo? Ontoran gom noi, achorono gom noi. Te senne ei Buddho hoyede sari prokar amropom pudgol. Hono hono bole pudgol pinotte bekka gore. Hono hono bole idur gotto hure na, gotte o thake na. Hono hono idur gotto hure na, gotte thake. Hono hono idur, ta pore gotto hureo na, gotte o thake na. Hono hono idur gotto hure na, gotto pele obosthan gore. Sari prokar bole musikopom pudgol hoi. Unduro upoma pudgol. Hono hono undur gatto huron no than. Hono hono undur gatto huron sot o than. Hono hono undur gat no huron, gat pele so soman sot than. Ek dagi hi hoide, gado huron gadot o than, gad noyo huron ek dagi noyo than gadot. Tar mane bare bare paja huron. Edikke bole agon sobab somponno manuj o sanye bole. Ek dagi hi hoide, punyo noyo togan, noyo goron. Ek dagi punyo guribar togan, hintu no goron. Ek dagi punyo no togan, ju hole goron. Ek dagi hi hoide, punyo togano ju holeyo goron, ar punyo guribatte sob somoi chestao goron. Orthat punyo togano gorono, siyan bujai. Ei sari prokar bole musikopom pudgol. Tumi hon pudgolor moddhe poro, pudgolotte manuj bekti, serokom bekti tande ai, serokomer bekti. Se bektibo nijore hon talikat peleba. Bole mui punyo togang, punyo gorongor. Punyo no togang, ju hole ekka ekka gorong. Te punyo noyo togang, noyo gorong mui. Proyojon mone no gorong. Ek dagi hi hoide, punyo proyojon no goron, ju hole abar goron. Ek dagi ju holeyo no goron. Punyo hi hoide, ek dagi hoito, ek dagi sidikke bot dega jai de ai, hono hono jagat. Punyo guribatte mone hong hong guri togan. Hoito punyo hure gele aro beste jan. Punyo no goron sigune. Se sanye dega jai. Nana chorittoren manuj. Te sei onusare idu tara action ani dega jai de ai. Bala ei tar action ani hi? Hi bare gom bidire gom action? Na bare bojong bidiredi gom bana? Iya, hi hoide bare bare gom bidire bojong na sanye action gore. Aje jar sobab hoi te ham goron. Se sobab onusare Buddho bekka gojje manuchchune chorittro. Te muloto punyo har lage, turi jekko manuj iya dan gorer, se jage arekko. Nei de no age sombot tar, hintu nei, tar hono dan dhormo hono hobor nei, sedokke dega jai. Ekbar ekkan jagat uggo dayok dega jai de, hiyonge hiyonge hub ham gore, na jai, attend gore soba dai. Manje 10 lakh tenga dan gotton, 50,000 dan gotton ba etto guri songho dan ba je hono ekkan dan dhormo gotton, goronde sidu dega jai. Tara hintu ubosthit dega jai, hono dan gotte dega no jai. Sikke manuj agon. Hintu poije age, palle golle paron. Tara no goron hintu. Siyan tara jorota. Tara uhumanot no goron de je umuge punyo gorer, mui ekka gorong na. Sigune siyan no hon. Te judi hocche oi tui, hona hona ami ekkan nanye bihar dan guri, mondir dan guri ba anya ekka dan guri hona na ebo, tui ebe nahi? Te ekka at bijibo. Te ebele 5,000, 10,000, 1,000 de hole at bijibo. Sedokke agon de manuj. Dega jiyede. Ekdagi hintu modi no hon tara. Tara modi hono boktobbo, prosongsa, iye no san. Tara hona ham goronde. Dhum dham dibelam ham. Jehetu ekko agede Bidinala, Satyendriyo Enmen. Ekdine ta mokko tenga dam berotte hodo 15,000. Songe utte room-ot hojo hojo gore. A hi goror ho te je Enmen ye modu boi age bidire. A hi goror? Se mojje ekka ta mokko. Ego gom elo sunonge manjottun ai. Te bele iya, tenga gulek dongotte bandare, dok, 15,000. Oh, tok, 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 hor nodi. Se gulek galek tenga mui no donge je hor. Hode mui dim bo hor, hode samnedi, ekka hode iya, ole male dongor hor, ikke tenga neje adok. Tok tok hor gulek galek. Mor ai gulek ar bej, ja pare. Ta hor, ja agon ta dim de hor mui. 15,000 tenga begot puri jatte. Ui te olode mon dangor, jemon je hono ham, singot gele judi bela tenga no deleyo, mui 1 lakh dim hobo de. 1 lakh hotar ekkan itto number thik sibe. Prai suno jai, 1 lakh otto hom suno jai. Te sini ekkan hi hamot hoda holung, hode bana mui 1 lakh tenga dim gore. Jaga hore na hi ham. Hode ekka somoi lagibo gore, samnedi dongor gore. Hi ekka hoda hone. Oi, siyan ekka mon dangor. Daga do taji olap piye, mui hotte to abe dangor, mon dangor ne se dik diyongor. Ta mokko mui aro ekko boluye ekka hotte par. Siyan me jani. Mui hotte siyan da haduj. Te ene oi hore ta hotte haji hotte ba hode mon dangor siyan thik age gore. Jiye je hi hotte na gan sada hotte diye gore. Hoi bode 1 lakh tenga dim, ejen dibo goi. Ejen sani ai, te sidikke te oi monan dangor te tar siyonge. Ek dagi modi no hon, juro guri jon de jun, bak bak. Holok diye 5 lakh, 2 lakh, 3 lakh. Sani ek dagi agon. Aro honde bande hare no hoj, hare no hoj hon. Sigun ekkan naman ugure no san. Bana bidire bidire goron. Sani ek dagi agonde dega jai. Arek dagi nang ginile do hosto pan. Arek dagi mije hoda hon. Ukko dayok, ekka bor sobabo jot, hodin se hoda na hi dan. Me ekka sek ekka dan hojje de sek de, oi bank-ottun de se tenga tulde sek ai. Ekkan sek de goi. Ado muk mui bandare 2 lokko tenga dan gurilung. Sadu sadu gotton bangi. Bangi. Te bank-ot jiyede hudu tenga hudu hi. Ebade bua sek. Jeredi hojjede dui rot sibe. Gom sagori gore, sagori ano ariye. I paber bol. Mo hotte oi ai ekka ekko pare de. Sem bakka sobak te je holo. 2 lakh tenga dan gorer. Diya nai one. Hojjanot. Te bua sek. Tade sedokke agon de. Iyedi hintu ekkere oba, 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 oba. Mokkole para oye de. Moda moda hotte hotte mane phone gore. Tenga magede aro. Ei guribong, sei guribong, o iyot degai. Mui ta so hotta buji bajai. Hoda no hong ar, ikke phone no gore ar. Ma, hi pokkor manuj. Lamba jora al pela hissu nei. Mane sadalo hoda hobo. Egal hone benne horolo. Ain, ain bayo ande sobol tumi. Ma, hene paron. Senda gaddar gore ba. Sikke mije da hor, ekka dhormo prodittanot. Ar ekka sugi guni. Noyo sugi. Ekkore gom sagori. Sagori ano are iye. E aro manjottun ber hebatte aro pulli pulli saide. Hattottun majje de bole tenga. Sa, ye sobab harap. Jom jom soler bolo tenga buje loi. Tar lak tenga hoide hobor no elo. Hintu ei jot mije hoda, hoda modu huye goi, kore February. Ei tale sobol. Modi hon haje dinei. Te sanye manuj birot poron. Jara dhormore no thogebak, egon este bicche jeyobak, tara toledi no guribak. Siyan ekkan dhormor niyom age. Tara siyan jodi baji guribak, tara nije thugibak. Ekka jat jollo proman. Siyan aro bohut agon. Dhormo loi jara sini mini khilibak, thogebar sebak, iye guribar sebak. Sigun ekkere salo son bijiban. Ba ekbar go hali ghor jomo sugot. Ta hode ai, ekka rot banei degoi ene. Idikke gari hi hot thoye, tenga boja majje. Ekkere balen noi. Ene ene muri jiye. Sibe ene ene. Ma, ye harbar. Ei je jara sikke guri thogebak dhormore, Ma bap jottono guribe, puji pet tele. Te pujigune ma babore beya no togebak, dole sonman sroddha guri palebak, tarao sonmanito obak. Jara obehela guribak suk nei. Hodo ora ekko jiyede moidu Udaipur-ottun agede sibe, buro manuj ai. Ta pobo mugudo aro hingiri hingiri solor. Hoide bhante hene sulibo, ei agide ar dibucche guri. Te tor po hoibo. Bode ukko bela oyene ekko gorot age, sigon nuo ai. Te sibe bole hi hoide iya, bodo loye ekkan aro tan ja bhattarani rana han. Hudu ma babor seba or. Ei, je jebe asoron, hotte dabobo je asoron, manje babore doran de so je sei no paron. Babore ekka iya songkoj goron nai. Te ta babore bole dibar no hoibar mari bette utte. Uma hodo hodo te no hongor mo bogole hor. Hoide more dibolla matto, matto utte hor. Aje hidikke porba. Hi ta bo doj, ta ma doj, naki tar doj? Tara hi no sigeyon nahi, sudobela theke? Jodi no sigele ta ma bo da jodi siga jodi no sunonde oi, tahole kuputro sigun hoide. Ya mane, ya, mane putro, tin prokar putro agon. Mane odhijat putro, onujat putro, obojat putro. Obojat Banglai ama hoide ojat putro oi. Sigun ojat hoide ma babore sroddha no goron, sogodi no bajan, badda mugot dibek, marang marang guribek. Ba, iyan iyan poja sigun. Mone no hotte sini hudu manuj jibon. Te songsarot tar hono lab age? Nije pobore dore morer ghor, ar te hudu gome suge thebo. Jiyot ekkan borsa ebar hoda, pobo age, jibo age, nadinno age. Tara seba hebar hoda. Jemon bele, iya, jemon bele puo, hi? Jemon bele ji, tattun bare bele nadin di. Sidikke ole no oi ar. Ei je ma babor sroddha no thele sigun bollo muluk, sigun mane kuputro kuji ai sigun hoide. Ma babor loi judi birod sole, ei gurinei. Ei se anya, ole ma baboro suk nei, ar se pobor hi suk obo? Te nije hotte aro hoyonge hor. Hoide ole tui jemon enya enya goror, hoide sugi no obe. O baba, jiyot ma bape ashirbad dibo sugi. Ar hormo ane te gorette siyan, obhisap magette. Enya monot hotte hobe iye do. Po ene judi enya hotte hobe, te ene gom hoda hobo ni. Sadharon manuj. Puro gelle ba hodan hotte ai. Hoye de bole sekke puji maje suge on nahi. Honodin suge te suge no paribi. Duge duge soler ta bobo. Tare duge solodon. Pap te hode sini pap. Aro ekkan jagat bujoj. Ta be ne dharmik siyonge ai. Dan dhormo gore. Lakh lakh tenga dano gore sibe. Puro ani. Ne ta hubo hoda loide. Hoide bhante, pholona hoide, more hoide hotte anya anya hor. Hi hotte hor? Hoide baido ai hor. Mui hong hoide kiya? Habi dung, habi dung, habi dung. O baba. Bappore habi do ai se suon no guro. Idu ai ba. Ai hiya? Habi dung, habi dung. Te ma bappor suk obo ni? Ar ekko buro mile jiyede, hoide duk pangor, hor bhante hor, mo dai duk por. Hoide hudo obo, hoide huro puji, ami no puji hor. Hoide se hudo obo ani ane hor. Hoide huro puji, hoide bejal oye hor. Hoide hajor se huro pujile mui no pujong hor. Hoide ami bot bot huro huro no pujir, te ine hoide huro puji. O ta awa jawa ette bua no hor, se huro puji, se puje no puje, ette ta hotte bua sade, huro pujo ni, suor pujo ni, ekke iye pujo ra guribo. Hi? Buji ande. Hotte tara tara hoide iye no hor, tara hotte hoide icche gore. Hoide hudu hoide bua sana gore. Aje hudu obo hojale. Nogol dora bojje hoto hudu obo. Nogol dora bojje se no obo ar. Hi? Huro ade, huro pujo gojjegi, tar sudi bore hosto der. Tar hoto suk obo siye. Na ole bobo ene ba lukki ese bela icche bela suge rageye. So se seba gorer bele, dol bele sinde chetona age, ham gorer bele dharmik. Te na sen ekka oi ashirbad odo. Ede puro ta jibo hosto ar ta suri je hosto ta dara hosto bole punyo na pabor siyen. Sene study gora puribo, mottare hono suri ma babe hono hosto padon nahi. Ei, siyen ole jat posa. Ei, obojat putro gune ma babo hoda no manibak, hosto dibak. Onujat putro ma babe bane no palle hosto. Bana pore siyeni. Ei je hi hoide osuk bisuk, jemon dhoro osuk bisuk hoda ho. Osuk bisuk do manosik besir bhag. Monan susto rageba osuk bisuk jebogoi. Mui prottek din mane sugi agong. Ba mui gom obatte jangor, mor hono bedi nei. Jodo bedi side guri bediyan todo te iye guribo, bejal guribo. Edikke bejal, jen dorai sen bele lorai hoide. Hissu nei, mor hono bedi nei. Mane prottek din, prottek dike mui gom obatte jangor. Hono somossa nai. Sen babibi. Tar pore pani onore susto ta medicine baneba, paniyan. Pani hingiri daru heba? Jemon nahi duri onege pani sondi. Bohut jaga dai. Ukko Parbotto bhante hotte. Pani hole bujo, aro pide gom oi, pide sere teka tuccho orotte ai. Te hintu ui modu degede tal tal manje pani sodon di. Te pani hele bele olo gom oi. Hintu ajol medicine oyede panigan. Te siyen no bujibo. Sari mohabhut, madi, pani, agun, boiyer. Ei seran bekkun ole osuk oi de. Jon balance thebo osuk no oi. Bises water fluctuation. Kom besi jon paniyan obo, sekke mane bedi orosto onde. Agunan bekkun ole obo. Madiyan bekkun ole obo. Jemon met bajje, bele hi hoide hypertension, uccho rokto prochap, ba iye, hi hoide pressure, sini hoide madiyan bajje de. Te hi hoide jekke tor loose obo sekke hoide paniyan bajje. Te sedokke guri ole osuk oi, hintu balance thele osuk no obo. Jemon bat boiyara nai. Jodi sire sire jodi boiyara mele siyan sulo oi. Tare hoide bat bedona. Bat bedona boiyar. Te itte mane gaut taut oine je hosto pa jai, siyan boiyaran bekkum oide. Te sedokke agunan bekkum ole jor oi. Kiding gore. Te hi hoide thanda gorom lage. Se agunan bekkum oide, ei osuk oide. Te panigane je hi ham gore? Osuk duge ham gore. Tui hono ekkan daru hei jai. Pani sara no sulibo daru. Pani hai puribo. Nole action no guribo de. Main darut gora oide pani. Homeopathically hei hebe tui. Ayurvedic. Pani bele ordek misrito gora guri de hoibe. Seboner somoy pani lagbe. Bele hi hoide iya, jemon bele tar bodolot lega age. Bele kusum kusum gorom pani le ha puribo. Bele tatka gorom pani, bele thanda pani le ha puribo. Lukewarm water. Tar pore pani sara hono osudoi sebon nai. Pani olode main daru. Tumi nije daru banei paro. Tomar ekka technique follow gora puribo. Te bekkani ham guribo te. Panigan. Ei se ekkere technique age. Jehetu osuk ole maje age hele o boddo doctor laibo, bakke iye goron. Te sekke oi osukkani bej guri suluk pai de ai. Ba, ito me dorar. Tui jon hiyal no guribe, te bipod oba. Siyen hidikke hobor pabo ma. Toma ghorot ekko gorba ecche. Dhori na, aya, gorba o paji, hobor potte, ma do iye, paji manuj. Noyo mador, daba dun doyo no dor, ba dono jajor, sanat guri iye no madele. Ai, giritti noyo made no ecche, te bipod oba. Tare hiyal no golle ai. Jokhon bhat dibe, thon dibe, no jebo ar. Sa haiba jokhon ekka aro, iye de mot haiba hoi, mot heye ole, ida hub gom hot ai, iye, no jemar hobo. Ekhon habani habor. Edi sanye. Rokkano hoda bej babibi, tale jogajog gorotte se, te no jebo ar. To te rog bedi hissu nai. Sabe hamarile bish nai. Jor gore bolle o sere jai. Te hi hoide mottun bole rog bedi nei. Te ke hoide hi prottek din, prottek dige mui bhaloi ongor. Siyan tinbar hoba. Tar pore 21 bar hobade, hi? Mane siyan hobade, iya, 20 bar, 20 bar benne belle hoi paribe. Mane every day and in every way I am getting better and better. Prottek din, prottek dige mui bhalo oyongor, to mor hi aro osuk? Siyan holo 20 bar benne putte. Ar benne putte hobade, settar bidire hobor puribo hintu. Settar surute setta, pone setta hoite sowa pasta porjonto hoi paribe. Ubottun jaibo, "I am very lucky, I am very lucky, I am very lucky," 21 bar hobo. Tin tin, iya, pach pach guri hobode tin bar, soi hobode last-e ekbar. Ei 21 bar. Enne guri, mane nijor lucky mone guriba, unlucky, pora hobal re, hub dugi re mui, sini no hoba. Siyen ole dugi dugi jibon jebo. Jokke de bade tomar, tumi lucky jom mone guribe, ar mor hi ar duk, mor hi ar somossa. Mui do lucky manuj. Mor bohut pot open age. Manuj hitte lucky? Hubo unlucky manujor moddhe. Jibe han, jibe adur, jibe boba, jibe hal, de hi hoide, pongu manuj, sibe do unlucky. Te unlucky, te gom ham guribatte sombhabona nei. Ar bagigun manuj dhoni obar shokti age, sadhu obar shokti age, sorgot jebar shokti, nirban jebar hetu labher shokti age, tar pore ma bap sebar shokti age, bhikkhu songho pranam guribar shokti age, Buddhore bisi guribar shokti age, sot dabar shokti age, tar pore songho sebar shokti age, dan guribar shokti age, kom besi joto kiju ok dan te guri pare. Te ma bap seba guri pare, agandok seba guri pare, tar pore bhabona guri pare, ei unlucky odo. Where is unlucky? Hudu ar unlucky tar? Hi? Everybody is lucky. Te mane, if you think you are lucky, jodi tumi sinta gorode mui lucky, then you are lucky, just you are lucky. Te sode tumi mane ekjon bhaggoban. Unlucky hole siyen negative force oi. Positive force, mane everybody need positive force. Bekkuno dorkar positive force. No dorana, hono hamot no parim, durbol prokash no guribi. Ei sanye guri jon bhabibe, thik oi obo. Sob kichu guri pare. Ei je mental force an ani je no paribo, te songgothito obo. Dorebo. Bihot kichu dorebo te, ar biswas no guribo te, biswas nai. Biswas age ham obo. Tore hintu biswas age tor technically ham guri dibe. Hintu sei poddotite tore technique ani hada puribo. Bana bana sele no obo, tor technique ani milinei tor sahos lagibo, ham gora puribo. Tanjeri te gulle obossoi tor siyan successful obo. Ei olo do hoda. To hoida bajilo? 11 bajte bole, se dok dok lagangor. Ei hodani hone, mo hodagan thomalo. Te ikkine, ja hok, hono hissu no doreba, honna no guribe, technique hado, bek ponjolli jebe thago, gorib, duk gorib no oba, ta oye o, nadin pudin susikkito goro, tara student dole susikkito obatte chesta goro, ar jara gorib dhoni obole chesta goro. Pod age hintu, obar hintu pod khola. Ami degi de onek gorib gorib manuj sono sininittun ikke London, America jadon, gutton. Anya kotipoti oyon. Ei, dega jai de etto ninno manor manuj hissu nai, se bekti top level-ot dhoni oi pare. Manujor hi pod khola. Te se sahos laibo, buddhi guri ham gora puribo. Hintu sabdan, mod bhang tas korben na. Jua dabbo tas no gorana. Se goribo lokkon. Gorib hoide hare? Mod khai, se goribo lokkon. Jua dabbo hele, se goribo lokkon. Alsi guri berai, goribo lokkon. Ai buji biyai no gore, goribo lokkon. Rag gore, bano bap, ma bappo hojje gore, goribo lokkon. Muge muge hojje gore, goribo lokkon. Hono plan nei, buddhi nei, se goribo lokkon hoide seni. Odharmik goribo lokkon. Ei jette ta oye lokkon, sroddha age, ta oye lokkon, dan gore, ta oye lokkon, mon udar, ta oye lokkon, sahos age, ta oye lokkon, tabe energy age, ta oye lokkon, moitri gore, sil palai, ta oye lokkon. Tare Buddho Dhormo Songhore te biswas gore, ta oye lokkon. Te sil palade te truti no gore, ta oye lokkon. Ei ma bap sroddha gore, gurujon bhokti gore, ta oye lokkon siyan olode. Jua dabbo no hele, mod bhang no hai, prani doya gore, ta oye lokkon. Sroddha gourob rage sole, man morjada ninei gurutto dinei solede. Tare hoide ta oye lokkon. Porohal bichchasi, ta oye lokkon. Iholok bichchasi, ta oye lokkon. Dano dano phal bichchasi, ta oye lokkon. Ei jette kripon gore na. Kripon hon no guribe. Jaga hinde kiribon no guribe. Dan gotte kiribon no guribe. Ma bap seba gotte kiribon no guribe. Ayon dok seba gotte kiribon no guribe. Bhikkhu songhore dan dide kiribon no guribe. Ghor tulde kiribon no guribe. Sikitsa gotte kiribon no guribe. Sothik sikitsa gora puribo. Lega pora sigode kiribon no guribe. Tar pore nijore jotton nede kiribon no guribe. Tar pore hi hoide, ei somosto jodi kiribon no gorode oi, tahole tumi gorib no oba, tahole tumi jidibe de oi. Kintu kiribon gorile obosta harap, mane down oi jebo goi. Ei jette. Hot hot kiribon guribe. Mot hade kiribon guribe. Jua hala hade kiribon guribe. Aljo hade kiribon guribe. Embezzlement gotte, sompotti loss gotte kiribon guribe. Tar pore opobey gotte kiribon guribe. Tar pore harap manjore invest gotte kiribon guribe. Tahole ei jotto jidibe hanya ole. Conditioning. Senya ham ekko dol nei. Tar pholo osubo, osundor. Tar hi hoide grohonjoggotao nei. Se netibachok shokti bujai. Ja tomare emon shokti hoti sara hissu guribatto noi. Guru hoti guribo, iholokeyo hoti guribo, porolokeyo hoti guribo. Te seni hamani Buddho mana guri de. Tara hoyede seni andhar kormo, dol nei kormo bilinei hoye. Te sette kalo kormo bili tara nam gora jai. Kalo kormo hi? Je haman dol, sen alo kormo. Jemon ecche ham, eyan ham gorotte iyan ekkan alo kormo. Iyan ono bisi bolte hissu nai. Bhikkhu songho amontron guri sajei bujei moncho toncho banei ekkan dol drisso dega jar. Iyan ekkan alo kormo bujai. Dan goror sen ekkan alo kormo, dan ekkan alo. Je hono na manuchchune dega jai, suno jai. Oh, umuge manuccho bare dharmik, umuge manuccho bare dani, umuge manuccho bare udar, gorib ole hub monan udar. Honde suno jai de ai. Asra asra suno jai de hi, oh, umuge dhormo no mane, mittha dristi, icche no gore, umuge hub kripon kuli, tene o dan guri no pare. Mane nei nei sune, sedokke suno jai. Sini kalo kormer sobab. Tar pore suno jai de hi, baredi ek sap, bidire ek sap, manuccho boro paji. Bidire bidire tar ottonto mane iya najugota ham gore, najugota ham gore, baredi gom dega sikke honde suno jai. Arek dagi, oh, baredi ekka iye ole iye manuccho ontoran gom siye, honde suno jai. Sen alo kormo bujai de ai. Te baredi tara tar mane bare bidire ek hudi ai. Tar goponota nei. Te onege do baredi gom degeleo bidire bidire bojong. Hono hono bole sari puro bole amropom pudgol agon. Amropom pudgol. Hono hono amro bole pakkede dok ranga, hintu haja. Hono hono am haja dok lage, hintu juno pakke. Ta rongan sikke el guri page. Tar hono hono iya am haja dok haja, hono hono am pagana dok thik pagana. Thik se obotte manuj agon. Ek dagi bare bidire ekkui bhalo, ek dagi bare bidire harap. Ek dagi dekte ekkana harap lage, hintu hub gom manuccho. Ek dagi hub gom lage se mone oi, hintu ottonto harap. Mile ho morot ho. Senne baredi gom degele hi obo? Ontoran gom noi. Achorono gom noi. Te seni ei Buddho hoyede sari prokar amropom pudgol. Hono hono bole pudgol piyot bekka gore. Hono hono bole idur gotto hure na, gotteo thake na. Hono hono idur gotto hure na, gotte thake. Hono hono idur, ta pore gotto hureo na, gotteo thake na. Hono nodi idir gotto gore na gotto pele obosthan gore. Sari purba bele musik upom pudgol hoi. Unduro upoma pudgol. Hono no udo gatto uron no tan. Hono no udo gato uron sot tan. Hono no udo gat no uron, gat pele so soman sot tan. Ekdagi hi hoide, gado uron gadot tan, gad noyo uron ekdagi noyo tan gadot. Todon de bare bare paja uron. Edikke bele agon sobab somponno manujo sanye bole. Ekdagi hi hoide, punyo noyo togan, noyo goron. Ekdagi punyo guribar togan, hintu no goron. Ekdagi punyo no togan, jugole goron. Ekdagi hi hoide, punyo togano jugoleyo goron, ar punyo guribatte sob somoi chestao goron. Orthat punyo togano gorono, siyan bujai. Ei sari prokar bole musing upom pudgol. Tumi hon pudgolor moddhe poro, pudgolotto manuj bekti, serokom bekti tande ai, serokomer bekti. Te bektibo nijore hon talikat peleba. Bole mui punyo togang, punyo gorongor. Punyo no togang, jugole ekka ekka gorong. Te punyo noyo togang, noyo gorong mui. Proyojon mone no gorong. Ekdagi hi hoide, punyo proyojon no goron, jugole abar goron. Ekdagi jugoleo no goron. Punyo hi hoide, ekdagi hoito, ekdagi sidikke bot dega jai de ai, hono hono jagat. Punyo guribatte mone hong hong guri togan. Hoito punyo pure gele aro beste jan. Punyo no goron sigune. Se sanye dega jai. Nana chorittorer manuj. Te sei onusare idu tara action ani dega jai de. Bala ei tar action ani hi? Hi bare gom bidire gom action? Na bare bojong bidire de gom bana? Iya, hi hoide bare bare gom bidire bojong na sanye action gore. Haje jar sobab hoi te ham goron. Se sobab onusare Buddho bekka gojje manuchchune choritro. Te muloto punyo har lage, turi jekko manuj iya dan gorer, se jage arekko. Nei de no age sombot tar, hintu nei, tar hono dan dhormo no hobor nei, sedokke dega jai. Ekbar ekkan jagat uggo dayok. Dega jai de, hiyonge hiyonge hub ham gore, na jai, attend gore soba dai. Manje do lakh tenga dan gotton, 50,000 dan gotton ba etto guri songho dan ba je hono ekkan dan dhormo gotton, goronde sidu dega jai. Tara hintu ubosthit dega jai, hon dan gotte dega no jai. Sikke manuj agon. Hintu poije age, palle golle paron. Tara no goron hintu. Tara jorota. Tara uhumanot no goron de je umuge punyo gorer, mui ekka gorong na. Sigune siyan no hon. Te judi hocche oi tui, hona hona ami ekkan nanye bihar dan guri, mondir dan guri ba, anye ekkan dan guri, hona na ebo, tui ebe nahi? Te sekke at bijibo. Te ebole 5,000, 10,000, 1,000 de hole at bijibo. Sedokke agon de manuj. Dega jiyede. Ekdagi hintu modi no hon tara. Tara modi hono boktobbo, prosongsa, iyo no san. Tara hona ham goronde. Dhum dham dibelam ham. Jehetu ekko agede Bidindola, Satyendriya N man. Ekdine ta mokko tenga dam berotte hodo 15,000. Songe utte room-ot hojo hojo gorer. A hi goror ho te je N man ye modu boi age bidire. A hi goror? Se mojje ekka ta mokko. Ego gom elo sunonge manjottun ai. Te bele iya, tenga gulik dongotte bandare, dok, 15,000. Oh, tok, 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 hor nodi. Se gulek galek tenga mui no donge je hor. Hode mui dimbo hor, hode samnedi, ekka hode iya, ole male dongor hor, ikke tenga nidi adot. Tok tok hor gulek galek. Mor ai gulek ar bej, ja pare. Ta hor, ja agon ta dim degor mui. 15,000 tenga begot bore jatte. Ui te olode mon dangor, jemon je hono ham, siyot gele judi bale tenga no deleyo, mui 1 lakh dim hobo te. 1 lakh hotar ekkan itto number thik sibe. Prai suno jai, 1 lakh to hom suno jai. Te sini ekkan hi hamot hoda holung, hode bande mui 1 lakh tenga dim gore. Jaga porenne hi ham? Hode ekka somoi lagibo gorer, samnedi dongor gorer. Hi ekka hoda hone. Oi, siyan te mon dangor. Daga dota aji olap piye, mui hotte to abe dangor, mon dangor ne se dik diyongor. Ta mokko moddhe aro ekko bol oye ekka hosto par. Siyan me jani. Mui hotte siyan da haduj. Te ene oi hore ta hotte haji hotte ba hoide mon dangor siyan thik age gore. Jiye je hi hotte na gan sada hotte diye gore. Hoi bode 1 lakh tenga dim, ejen dibo goi. Ejen sani ai, te sidikke te oi monan dangor te tar siyonge. Ek dagi modi no hon, juro uri jon de jun, bak bak. Olok diya 5 lakh, 2 lakh, 3 lakh. Sani ek dagi agon. Aro honde bhante hare no hoj, hare no hoj hon. Sigun ekka naman uguribe no san. Bana bidire bidire goron. Sani ek dagi agonde dega jai. Arek dagi nang ginile do hosto pan. Arek dagi mije hoda hon. Ukko dayok, ekka bor sobabo jot, hodin se hoda na hi dan. Me ekka sek ekka dan hojje de, sek de, oi bank-ottun de, se tenga tulde sek ai. Ekkan sek de goi. Ado muk mui bhandare 2 lokko tenga dan gurilung. Sadu sadu gotton bangi. Bangi. Te bank-ot jiyede hudu tenga hudu hi. Ebade bua sek. Jeredi pojjede dui rot sibe. Gom sagori gore, sagori ano ariye. I paber bol. Mo hotte oi ai ekka ekko pare de. Sem bakka sobat te je holo. 2 lakh tenga dan gorar diya nai one. Aojjanot. Te bua sek. Tade hidikke agon de. Iyade hintu ekka oba, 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 oba. Mokkole para oye de. Moda moda hotte hotte mane phone gore. Tenga magede aro. Ei guribong, sei guribong, o iyot degai. Mui ta so hotta buji bajai. Hoda no hong ar, ikke phone no gore ar. Ma, hi pokkor manuj. Lamba jora al pela hissu nei. Mane sadalo hoda hobo. Egal hone benne horolo. Ain, ain dayo ande sobol tumi. Ma, hene paron. Enda gaddar gore ba. Hikke mije da hor, ekka dhormo prodittanot. Tare ekka sugi buni. Noyo sugi. Ekkore gom sagori, sagori ono ariye. E aro manjottun ber hebatte aro pulli ule saide. Attottun majje de bole tenga. Sa, ye sobab harap. Jom jom soler bole tenga buje loi. Tar lakh tenga hoide hon no elo. Hintu ei jot mije hoda hoda modu huye goi, kore February. Ei tale sobol. Modi hon haje dinei. Te sanye manuj bidot poron. Jara dhormore no togebak, egon este bicche jeyobak, tara toledi no guribak. Siyan ekkan dhormor niyom age. Tara siyan jodi baji guribak, tara nije tugibak. Ekka jat jolle proman. Siyan aro bohut agon. Dhormo loi jara sini mini khilibak, togebar sebak, iye guribar sebak. Sigun ekkere salo son bijiban. Ba ekbar go hali ghor jomo jugot. Ta hode ai, ekka rot banei degoi ene. Hidikke gari hi hot oye, tenga poja majje. Ekkere balen noi. Ene ene muri jeye. Sibe ene ene. Ma, ye harbar. Ei je jara sikke guri togebak dhormore, ma bap jotto no guribe, puji pet tele. Te pujigune ma babore jara no togebak, dole sonman sroddha guri palebak, tarao sonmanito obak. Jara obohela guribak suk nei. Hodora ekko jiyede moidu Udaipur-ottun agey sibe, buro manuj ai. Ta pobo mugudo aro hingiri hingiri solor. Hoide bhante hene sulibo, ei agide ar dibucche guri. Te tor po hoibo. Bode ukko bela oyene ekko gorot age, sigon nuai. Te sibe bole, hi hoide iya, botol oye, ekkan aro tan, ja bhat rani rana han. Hudu ma babor seba or. Ei, je jebe asoron, hotte dabobo je asoron, manje do babore doran de so je sei no paron. Babore ekka iya songkoj goron nai. Te ta babore bole dibar ne hoibar mari bette utte. Uma hodo hodo hotte no hongor mo bogole hor. Hoide more dibolla matto, matto utte hor. Hor. Aje hidikke porba. Hi ta babo doj, ta ma doj, nahi tar doj. Tara hi no sigeyon nahi, sudobela theke. Jodi no sigele ta ma babo doj, jodi siga jai, jodi no sunon de oi, tahole kuputro sigun hoide. Te mane iya, mane putro, tin prokar putro agon. Mane odhijat putro, onujat putro, obojat putro. Obojat Banglai ama hoide ojat putro ai. Sigun ojat hoide ai, ma babore sroddha no goron, sogodi no bajang, badda mugot dibek, marang marang guribek. Ba, iyan iyan poja sigun. Mone no hotte sini hudu manob jibon. Te songsarot ta hono lab age? Nije pobore dore morer ghor, ar te hudu gome suge thebo. Jiyot ekkan borsa ebar hoda, pobo age, jibo age, nadinno age. Tara seba hebar hoda. Jemon bele, iya, jemon bele puo, hi? Jemon bele ji, tattun bare bele nadin di. Sidikke ole no oi ar. Ei je te ma babor sroddha no thele sigun bollo muluk, sigun mane kuputro kuji ai sigun hoide. Ma babor loi judi birod sole, ei gurinei. Ei sanye, ole ma babor suk nei, ar se pobor hi suk obo? Te nije hotte aro hoyonge hor. Hoide ole tui jemon enya enya goror, hoide sugi no obe. O baba, jiyot ma bape ashirbad dibo sugi. Ar hormo ane te gorette siyan, obhisap magette. Enya monot hosto hobe iye do. Ko po ene judi enya hosto hobe, te ene gom hoda hobo ni. Sadharon manuj. Puro gelle ba hodan hotte ai. Hoye de bole sekke puji maje suge on nahi. Honodin suge te suge no paribi. Duge duge soler ta pobo. Tare duge solodon. Pap te hode sini pap. Aro ekkan jagat bujoj. Tare ne dharmik siyonge ai. Dan dhormo gore. Lakh lakh tenga dano gore sibe. Puro ani. Ne ta pobo hoda loi de. Hode bhante. Holona hoide, more hoide hotte anya anya hor. Hi hotte hor? Hoide baido ai hor. Mui hongde kiya? Habi donge, habi dong, habi dong. O baba. Bappore habi do ai se suon no guro. Idu ai ba. Ai hiya? Habi donge, habi dong. Te ma bappor suk obo ni? Ar ekko buro mile jiyede, hoide duk pangor, hor bhante hor, mo dai duk por. Hoide hudo obo, hoide huro puji, ami no puji hor. Hoide se hudo obo ani ane hor. Hoide huro puji, hoide bejal oye hor. Hoide hajor se huro pujile mui no pujong hor. Hoide ami bot bot huro huro no pujir, te ine hoide huro pujei. O ta awa jawa ette bua no hor, se huro puji, se puje no puje, ette no hor te bua sade, huro pujo ni, suor pujo ni, ekke iye pujo ra guribo. Hi? Buji ande. Hotte, tara tara hoide iye oye no hor, tara hotte hoide icche gore. Hoide hudu hoide bua sana gore. Aje hudu obo hojale. Nogol dora bojje hoto hudu obo. Nogol dora bojje se no obo. Hi? Huro adei, huro pujo gojjegi, tar sudi bore hosto der. Tar hosto suk obo siye. Na ole bobo ene ba lukki ese bole icche bole suge rageye. So se seba gorer bele, dol bele sinde chetona age, ham gorer bele dharmik. Te na sen ekka oi ashirbad odo. Ede puro ta jibo hosto ar ta suri je hosto ta dara hosto bole punyo na pabor siyen. Sene study gora puribo, mottara hono suri ma babe hono hosto padon nahi. Ei, siyen ole jat posa. Ei, obojat putro gune ma babo hoda no manibak, hosto dibak. Onujat putro gun ma babo dokke soritro obak. Iya, onujat pogune. Jara onujat puji ai, quality ben no ole yo ma babo dok sulibak. Tar pore odhijat putro un olakke ma babottun quality e bej. To dharmik, ba lega pora, ba bibhinno dige unnoto oi. Ma babottun tara unnoto. Ei sigun gom, gom be ai. Mane odhijat putro un ya, ma babo bane no palle hosto. Bana pore siyeni. Ei je hi hoide osuk bisuk, jemon dhoro osuk bisuk hoda ho. Osuk bisuk do manosik beshirbhag. Monan susto rageba, osuk bisuk jebogoi. Mui prottek din mane suge agong. Ba mui gom obatte jangor, mor hono bedi nei. Jodo bedi side guribo, bediyan todo te iye guribo, bejal guribo. Edikke bejal, jen dorai sen bele lorai hoide. Hissu nei, mor hono bedi nei. Mane prottek din, prottek dike mui gom obatte jangor. Hono somossa nai. Siyan babibi. Tar pore pani onore susto ta medicine baneba, paniyan. Pani hingiri daru heba? Jemon nahi duri onege pani sondi. Bohut jagat ai. Ukko Parbotto Bhante hotte. Hani sole bujo aro pide gom oi, pide sole ekka tuccho orotte ai. Te hintu ui modu degede tal tal maje pani sodon de. Te pani hele bele olo gom oi. Hintu ajol medicine oide panigan. Te siyen no bujibo. Sari mohabhut, madi, pani, agun, boiyer. Ei seran bekkan ole osuk oi de. Jon balance thebo osuk no oi. Bishesh water fluctuation. Kom besi jon paniyan obo, sekke mane bedi orosto onde. Agunan bekkan ole obo. Madiyan bekkan ole obo. Jemon met bajje, bele hi hoide hypertension, uccho rokto prochap, ba hi hoide pressure, sini hoide madiyan bajje de. Te hi hoide jekke tor loose obo sekke hoide paniyan bajje. Te sedokke guri ole osuk oi, hintu balance thele osuk no obo. Jemon bat boiyer anai. Jodi sire sire jodi boiyer anai, se sulo oi. Tare hoide bat bedona. Bat bedona boiyer. Te itte mane gout tout oine je hosto pa jai, sen boiyeran bej kom oide. Te sedokke agunan bej kom ole jor oi, kiding gore, te hi hoide thanda gorom lage, se agunan bej kom oide, te osuk oide. Te panigane je hi ham gore, osuk duge ham gore, tui hono ekkan daru hei jai, pani sara no sulibo daru, pani hai puribo, nole action no guribo de, main darut gora oide pani. Homeopathic hele hei jai tui. Ayurvedic, pani bele ordek misrito gora, guri de hoibe. Seboner somoy pani lagbe. Bele hi hoide iya, jemon bele daru bodolot lega age. Bele kusum kusum gorom pani le haburibo. Bele tatka gorom pani, bele thanda pani le haburibo. Lukewarm water. Tar pore pani sara hono osudh oi sebon nai. Pani ekkan main daru. Tumi nije daru bani paro. Tomar ekka technique follow gora puribo. Ta bekkani ham guribo te. Panigan. Ei se ekkere technique age. Ei to osuk ole maje age hele o boddo doctor laibo, bakke iye goron. Te sekke oi osukkani bej guri sujog pai de ai. Oi, to me dorar. Tujon hi alo no guribe, te dibo daba. Siyen hidikke hobor pabo ma. Toma ghorot ekko gorba ecche. Dhori aya gorba o paji, hobor potte, ma do iye paji manuj. Noyo mador, daba dun doyo no dor, ba dono jajor, sanat guri iye no madele. Ai, girocche noi mada noi ecche, te dibo daba. Tare hiyal no golle ai. Jokhon bhat dibe, ton dibe, no jebo ar. Sa haiba jokhon ekka aro, iye de mot haiba hoi, mot hiye ole, ida hub gom hot ai, iye, no jemar hobo. Ekhon habani habor. Edi sanye. Rokkano hoda bej babibi, tale jogajog gorotte se, te no jebo ar. To te rog bedi hissu nai. Sabe habar ole bish nai. Jor gore bolle o sere jai. Te hi hoide motto mole rog bedi nei. Te ke hoide prottek din, prottek dige mui bhaloi ongor. Siyan tinbar hoba. Tar pore 21 bar hoba de, hi? Mane siyan hoba de, iya, 20 bar, 20 bar benne belle hoi paribe. Mane every day and in every way I am getting better and better. Prottek din, prottek dige mui bhaloi ongor, to mor hi aro osuk? Siyan ole 20 bar benne putte. Ar benne putte hoba de, settar bidire hobor hintu. Settar surute setta, pone setta hoite suwa 5ta porjonto hoi paribe. Ubottun jaibo, "I am very lucky, I am very lucky, I am very lucky," 21 bar hobo. Tin tin, iya, pach pach guri hobo de tin bar, soi hobo de last-e ekbar. Ei 21 bar. Enne guri, mane nijor lucky mone guribe, unlucky, pora hobal re, hub dugi re mui, sini no hoba. Siyen ole dugi dugi jibon jebo. Jokke de bade tomar, tumi lucky jemon mone guribe, ar mor hi ar duk, mor hi ar somossa. Mui do lucky manuj. Mor bohut pot open age. Manuj hitte lucky? Hubo unlucky manujor moddhe. Jibe han, jibe adur, jibe boba, jibe hal, de hi hoide, pongu manuj, sibe do unlucky. Te unlucky, te gom ham guribatte sombhabona nei. Ar bagigun manuj dhoni obar shokti age, sadhu obar shokti age, sorgot jebar shokti, nirban jebar hetu laber shokti age, tar pore ma bap sebar shokti age, bhikkhu songho pranam guribar shokti age, Buddhore bisi guribar shokti age, sroddha baribar shokti age, tar pore songho sebar shokti age, dan guribar shokti age, kom besi joto kiju ok dan te guri pare. Te ma bap seba guri pare, agandok seba guri pare, tar pore bhabona guri pare, iyan lage odo. Where is unlucky? Hudu ar unlucky ta? Hi? Everybody is lucky. Te mane, if you think you are lucky, jodi tui sinta gorode mui lucky, then you are lucky, just you are lucky. Because so that tumi mane ekjon bhaggoban. Unlucky hole sen negative force oi. Positive force, mane everybody need positive force. Bekkuno dorkar positive force. No dorana, hono hamot no parim, durbol prokash no guribi. Ei sanye guri jon bhabibi, thik oi obo. Sob kichu guri pare. Ei je mental force an ani je no paribo, te songgochito obo. Dorebo. Bihot kichu dorebo te, ar biswas no guribo te, biswas nai. Biswas age ham obo. Biswas age tor technically ham guri dibe. Kintu sei poddotite tor ei technique ani hada puribo. Bana bana seleyo no obo, tor technique ano milinei tor sahos lagibo, hamo gora puribo. Sanye te gulle obossoi tor siyan successful obo. Ei olode hoda. To hoita bajilo? 11 bajje bole, se dok dok lagor. Ei hodani hone, mo hodan thomalo. Te ikkine, ja hok. Hono hissu no doreba, honna no guribe, technique hado.